Өтөкүнүнүн эфирге сонундары көрөгөт студияга Татьяна Филиппова Бучаска. Жакускай коракка бөлүлүр солга гайып огунаттыгар онна базовый переулокка саңа олорор жерлер тутуктура. Амма улугун серге безбе хөлегер огурот агын карайар нардыр саңа же бар болла. Меня ханалослугар Николай Петров атнан жабыл орто агропрофилированная школа төрүттөмүтө сүйүү сылым билетир. Брабытылыстывы председателин бастыкы солбиячы Кирилл Бычков Жакускай гайна хеленияға олырор жетутутун саңа инвест брайыгын білегінерді. Регионнағы бөдің брайыг ағайық атастағы жерлері тутуға олығырар. Ол күрдік бүлілер солға гайып оғын аттығар, онына базовай переулыққа саңа жерлері дінде тектірі. Тутулары ойыр бахарғарым сағалабет, 5 көлігер тутулы бұд жерлер технологияларынан таңықтыра. Опсая 11 гектар еніне қошастыққа. Тутулуқтақ брайыг бігергенен номно бәлем. Онан келер жылға 1-10-2 тест түрдөнде оңғылан бүтін ұрайон бар болуға. Генеральный тұтатшынан республика тағы ипотечный ағынстыба ұлсыға. Бүгінгіттен бұл ұсағын аты бұд, бұл кеткі жені ұмқы панелінің әме алмас компания ұрыр материалынан сұбайда бұл түйен сағын аты бұд. Бұл декабрыға 5 секенін түйерек бұд, оның көндөйін тағырек бұд. Елгі ғылғы саңатығар сағылан хасқа жері 32 жені көндөйін тағырек бұд. Онтон сайын сөті барсын бітірен, аддел қалан, инженерлердің барсын бітірен бұд күйін келдерек бұд. 32 жені. Бұл компания бұл республиканский ипотечный агентство договорда бұд. Совместное освоение, сербит устук, туга бегонан сагынан, отар, оны батын растық бұл қайып. Онда қарайық барта опробованный, уже проверенный, онында дизайнына ене барта салысайын аспыта. Өлені үрігі торуыр күрге тұтуларынан, от сетімнерін олардан тұтуыны күрджағас табаға сәлейіне тігер үгіт асыл жалылар. Бұры бұтылысты ба бірседі әтелін бастықы солбиячыда Дмитрий Берников бүкіннерге ел дархан сорудағынан месте тігер тиен бастықы нөмірді тұтар бұлға аққаға үлі қамытын білісті. Кіне әппетінен күн бүгін үлі хеттер күйістерінен үз от сетіме толыры көспіт. Тирақтарегер 36 тұхынша клуб күмақ құтылы бұд, онына 216 сол білететін ұрбыттар. Онын технологическай бұлаға аққаға үлі толыры ұтылы бұд. Регионнағы Якутия технопарк тәрілі бітті. Бұйыл 10 сылын білетер. Білет үгенге республика сүрін айти кейінігер региональная экосистема эволюцияден форум ұтылар. Манна әрген айти өрек айгелерін бірісті бетелері күттіңі ұлалар. Бір күн ұстат экономика ұйылы бұт қайысқаларғар, ендеке бұлағымлары сайдар солылары тобыл ұқтыра. Арас ұрытығар бұлаға күләлеға түгірі косты олары тәрі еқтірі, мастер кластыры ұтықтыра. Оты бұл мероприятие бұл технопарк арылды бұта юбилейінде мероприятие болу тұрар. Бүйге манна бүйгенің ұрбыттырғар бұл бұлған тұн ұстқоғанлық мероприятие. Бүйге манна таманда тұн бұл осы IT сфера экосистема тұғар керәмет. Бүйге мантан кәләмет бұл сақай әрігер үлгі тұрар үші компаниялары кітті білсәмет. Кеннәр қайдақ сайдалар олдарым кітті тұғанамыд, ұлыс бұтығар әмет иен. Оның қайсықаны сайынырақ бұдығар ұлған төхі күйіс болу етеген әрінәбет. Сұнтардағы технологический колледж студионлара ағын әрсілі сетегелі ақтүміктілілер. Бұтығынан оны үтчат форумын ұлыста креспондемыт әйеқа сегелі білгенірегі. Сақалды төрі тағы көғілілер ВКУС Якутии Республика тағы фестиваль күттілі ақтыра үрдік сетегелінен келілілер. Аны саас 2 олақан ресторанларға стажировканы ағырға путевканы тұттылар. Манна Москва қорат шеф-повара үйерағы ұйтыға. Үш студент болам бар бұл бұт, команды работа, аны Салаят Тетті Спиридонова әдбен әлсеміні бол бұта. Үш бұлда астан келілі бұт, көрт жақтен тема. Ұлыстағы үтчет форумығар маннық сетегейлі ғайдер жон әлбәқ білейіні ұлылар. Предпринимательства плашатката біліңі кемге ұлыс тоғыстоқ, үтчеттір бәйе жарықтақ, тобыллаға стол күйдақ, білейлі ғ болаларғар тұхуланнан үлелі әті. Бізнес көвесің ұрды ұт бігі, я предпринимательден
Буманна арас вопрос партикире предпринимательства тенхалан арас тох артистичный олбо тох реклама урухтахтар облогический вопрос тарге петяхтахтар. Билигин итчакка социальный өйөбүл элбэг үгүс улар йылар киреллер ону билигиннерен уанна кайдак туханы кашебин туханан социальный эге үлэхтере кепсиятилер. Итчаттар саамай сергебит плашаткаларынан видеоролик оңорор мастер-класс болар билигин барыта дистанционный үлэкемигер манны күйерек олу Быйылгы сыл ытчаттарга олус тахары лах үтүө түмүктердэх ааханерер. Келер сылга өссө дэлбэх ситихилер күтэллер. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Салгы атын сонуңа аспыт күн тұрғынан республикаға 103 кеге коронавирустаты. Көрдерю кыралан түхәр әрәрі қол күту ерерді. Жүкускайға 73, Нерінгіреге сүрбе 1, Алданға 10, Сунтарға 11, Мәне қаңаласқа 10 кеге кереді. Өсте 10 ұлысқа 1-тен 9-ға ере ковидқа сысты түбәлтеті білетінне. Лабораторияларға 100 тұхыншаттан тақса анализчен жедедір. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, вчера на оперативном штабе у главы Республики Саха-Якутия был принят план по противодействию новым этапам работы в новогодние праздники и, соответственно, непосредственно план действия по противодействию новому штамму коронавирусной инфекции. Соответствующую мобилизацию осуществляют как учреждения здравоохранения, так и управление Роспотребнадзором, в связи с чем обращаем ваше внимание на выбор своих передвижений, связанных в новогодние праздники, в каникулярное время, для того, чтобы сохранить в том числе собственное здоровье с соблюдением санитарно, прежде всего посредством соблюдения санитарно-эпидемиологических норм. Республикадағы клинической балыға реанимация, анестезиология, онна интенсивной терапия деления тұғары ұырға қақсаны сұйы атчанығыр. Күн бүгін 30 койка месте бар болуана, онны сүрбе кейсетір. Онтон балтырағы яннара өттігер түр дүйін кейм темеді. Бұрастыр әтелерінен ұыры долғына сұйы нымыраты, олар әрі таңара сәреғі таптыр дейлеріне коронавирус саңа омикрон көріңер бәлемдені барар. Ұырғақтары көрі істі, ахаты, әмтәхін барыр дебілге олығырының олғылар. Күні сағыз часында дейбіт, кейхәңе түтігер 16 часында дейбіт, красный зона 16 часы жауыт алыру. Пациенттар өксілері істерге қыталылар, 16 час непрерывна суткаға. Икілі часын яналылар, көксілері массаж тұйбіт, оны сүрінілебіт оттан пациенттар кітті көпсеті әйін, оны біраз әпетінен назначение толығағына. Сири оңорғуға онна онтон үйін-үйіні қомуюға кығылғалар. Итеніне келер сыллағы сұрыптар. Бүгін тұй қағайысты баты министерісті бәтігер республика агрономлары мұстан сири күттай үлені ұрттылар. Кенелер әтелерінен аспыт Куран сайын оту оттауғыңға бұрдығы қомуюға ұлаханды қоғысты. Арай қортуопыю онна оғыру тағын үйінерәтшілер, бұланларын толырдылар. Өліқімә Ленскей деке 1 ғаттан 110 центнер қортуопыю ұлдылар. Кәлінге кәмге бұрағылыбыт бағынаны сөргетуге қамсағын күйіске барар. Олар әрі жоғыз қағайыстыларға үп қаршы тейбекке ұрғаталылар, оттон келер сылтан бағына барта бір тейікке келдірілдіқтәк. Отчатығар кім бағына сирин баз білері, кадастравай нөмірі, бор састабығар туық тейбеті, түхі әлбәқ үйініні ұлық қосыбе білдір болуқтақ. Бұрдық үйтін бұланын, құртуқи бұланын, ұғыры тағын бұланын түйірін, оны бардың толары сылда құрықта өлені кетау өттен. Оныттан оттауынға бұйылғы құдық тәрәхінің ақ боламыз, үшігеді тағысты бұттен, оңғының бұны әйіліші құран болу ден өлген, сыныен көрі, әддеттен көрі, білімдені өлеті барынна деген кәпсетей бар атырады. Семенной материалға, онына удобрение қалыға күйіскөлдәдің әрәлді. Бүгін бұл осы мүнеқтіне әветтен кейәме анал мүнеқтір болалар. Ол удобрение қалағасы жандар көтті, семенной материалға қалағасы жандар көтті тұғынан кепсетей барар.
Күнбәғәһә аммалуһын сәрге бәсбеһөлігәр саңа оғыротаһын қарайар нардыр же үрүләх быһыгарылынна. Тутуну Александр Фомин салаячылах бағынай фермерскай қағайстыбаты қағайстыбатын министерствотын өйөбүлінән ытта. Білетән әттәқа фермер Александр Фомин хортопы олардуынан 12 сылын жарытынар. Онын бұ саңа орғайар дәттен бұланнан ұмпығар-чымпығар дере толкуйдан оңыртыр бұд. Оғыротаһын қарайар же бир сүрін ұратытынан білінгі кәмге толыра петтир анығылы оборудованиянан таңылынна. Ол курдук температурный режимин көрдөрөр, контроллур, анал техникалар келен турдулар. Температурный автоматический режим на хортовска бетин температурын көрөн, влажанын баратын көрөн, сутыгы туқтақ суатын дейін табилингі кемге туға тұрыға лоқшу дүктурар дейі қойап. Ол тағынан әнті бұқарын ешаға бетігер мекері әджер сортировочный оборудование бұ жарысты техника ембарата әмек кәдән өлі дейтір. Менге ханалы сулуугар Николай Петров атынан жабыл орта агропрофилированный оскола төрүттемите сүз сылын билетир. Тыгынча тогу сүз сүрбе бир сыллаакка бастакы учуталынан Афанасий Борисов анамыта. Онтон ыла сүз сылын ордан үөрэх кыхата кердис кемнерге үйүнөн сайдан келле. Оскола национальный концепция колоуран. Огону сахалы ийтиге тирегерер республикага 4 авторская оскола хигер кирсен айымнилаакты күлелир. Бири делегем Зоя Герасимова салгы кепсир. Жабыл агрохайыскалақ орто сколата кемкерді олар етігер сөп түбен. Аспутия тоғоны сылларгар өрәқ күхіта оғоны сақылы тыйыны итер авторскай программаларынан айымнилақты күлелен келлі. Олаттары кіргіттары ара-аран иске ұсқа ұхуян отчатағы көліні қолырғар сатабыл арас көріңнерін еңер біттері. Бегі үс автордақ бұт национальный концепция ғалия ғабыредевіз, үрін оланға Андрей Андреевіз, онына үлі рогар. Степан Васильевич. Это улевит саглан этогар сурдах, элбах делегациялар сурдяннар бастан, бо бегиттен, опыт албыттарынтан эме астынаханы бын. Отчатоғы былас, ғылыбыт кемігер әдер көлөне чаты дойдуға берінелі ақболарға, баянной патриотическа етиге сүрін болғымды урылды бұта. Оны тағанан нұруат тылынан ұсырын айымнеларгар ұйу сүрін олығынан болдыттыра. Сақалы өйгі аңа ұғыяр төрет культура предметін, предметі манна бейгі Кирегер, бегу чуталбыт байышып Илья Гаврилевич, авторской программатын арыян үлелетен, оны көмескен, айы тыгына дейін туспа, өрәк туға арылығыта ол әме бұ жабыл сереттен ұрдыттан сағалан бұта. Білінгі кәмге оскола ағыры қайысқанан салайттара национальны концепция қамсағының туары тұппаққа салғы өретер идер программаларғар жөрелі тұтан сіті хиляқтік үлелер. Бігі оскола бұтығар жабыл кәскілі оғы қамсағының тәрілтеті үлелер. Уапсайы оң сәтті оға бар. Оскола істас олағыр, нәхілекпіс сайдығытын тұғығар, көқтіақтік күттабыд. Бұ көкке халларға нәхілекпіс сайдығығар, оскола бұт үлетігер, меценаттар бұт, попечителлер бұт үлелері үддіктік саналы бұт, оның кендерге мақтап бұтын терді бұт. Оскола сүйіс ұллағы білуін көрсі, материалны техниская базатын топсаран салғы күрджағас өрәқ тәрілтеті, өсі тахарылақтық сетейлеақты күләлергер қығамнелағы үләні ұйтар. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, Мене Ханалас. Күніскі санымыт өтеннік, бігі канал бұтыттан арақсыман, бірге болың.